Yo maté a mi hermano la noche que nos besamos. No con un cuchillo, sino con el silencio que siguió. Ese vacío que devora almas. Bilbao se derrumbaba a nuestro alrededor, con sus ríos turbios y sus fábricas muertas. Pero nada tan roto como lo que yacía entre nosotros bajo las sábanas húmedas. ¿Quién soy yo para confesar esto en voz alta? ¿Cuando ni siquiera Dios me perdonaría el pecado de desear lo prohibido? Pensé que el mundo se acababa cuando José Antonio entró en mi habitación esa noche de tormenta en Bilbao. La lluvia azotaba las ventanas del viejo piso en el casco viejo como si quisiera entrar a juzgarme. Y yo. Miguel Ángel. De 23 años. Estaba acurrucado en mi cama individual, fingiendo leer un libro de Sabina que no entendía. Él. Mi hermano mayor. Tenía 30. Con esa barba incipiente que lo hacía parecer un marinero curtido por el nervión. Y ojos castaños que siempre parecían esconder tormentas peores que la de fuera. Miguel. El sofá de mi casa se rompió. Déjame quedarme aquí esta noche, dijo, quitándose la chaqueta mojada sin esperar permiso. Su olor a tabaco y mar salado invadió el cuarto. Y yo asentí. Como siempre. Porque negarle algo a José era como negar el aire en esta ciudad asfixiante. Nos conocíamos de toda la vida. Claro. Nacidos en el mismo hospital de Basurto. Con apenas 7 años de diferencia. Pero mundos aparte. Él era el hijo perfecto, el que estudiaba ingeniería en la UPV. El que salía con chicas de pelo rubio y risas fáciles en los bares de la ría. El que papá idolatraba antes de que el cáncer se lo llevara hace 2 años. Yo. En cambio. Era el chico callado. El que trabajaba en una librería de segunda mano en el Abando. Rodeado de tomos polvorientos que hablaban de amores imposibles pero nunca de los míos. Mamá siempre decía que éramos como el puente de Vizcaya, unidos por necesidad. Pero temblando bajo el peso de lo que arrastrábamos. Desde la muerte de papá, José se había convertido en el pilar de la familia. Pagando las facturas del piso de mamá en Santuchu. Mientras yo ahorraba para un futuro que no me imaginaba sin él. Aquella noche. Con el trueno retumbando como un cañón en la ría. José se quitó las botas y se tumbó a mi lado. La cama era tan estrecha que su pierna rozó la mía. Un contacto eléctrico que me hizo tensarme como un cable vivo. Relájate. Chaval. No muerdo. ¿Bromeó? Apagando la luz con un gesto casual. En la oscuridad. Su respiración se sincronizó con la mía. Profunda y rítmica. Y yo me quedé mirando el techo agrietado. Contando las manchas de humedad como si fueran estrellas caídas. ¿Por qué mi corazón latía así? ¿Por qué su calor me quemaba más que el frío bilbaíno que se colaba por las rendijas? Pensé en las chicas del trabajo. En esa camarera de ojos verdes que me invitaba a cervezas los viernes. Pero nada encajaba. Nada como este roce accidental que me hacía cuestionar todo. A la mañana siguiente. El sol se filtró tímido por las persianas, pintando rayas doradas sobre su rostro dormido. José roncaba suavemente, con un brazo extendido sobre la almohada. Y yo me levanté con cuidado, como si temiera romper algo frágil. Preparé café en la cocina diminuta. El aroma amargo mezclándose con el de la lluvia que aún goteaba del alero. Cuando él apareció, despeinado y con una sonrisa perezosa, me dio una palmada en la espalda que me dejó sin aliento. Gracias. Hermano. Eres un salvavidas. Y yo sonreí, tragándome el nudo en la garganta. Porque ¿qué más podía hacer? En Bilbao.
Los hombres no hablan de lo que duele, lo entierran bajo pinchos y fútbol en el Athletic. Los días siguientes fueron un torbellino de rutina que me ahogaba. Trabajaba de 8 a 8 en la librería, recomendando novelas de Delibes a turistas despistados que buscaban el Guggenheim pero terminaban perdidos en nuestras estanterías. José, por su parte, pasaba las tardes en la oficina de una constructora en Erandio, diseñando puentes que unían orillas imposibles. Ironía cruel para nosotros. Mamá llamaba todas las tardes. Su voz cascada por el teléfono fijo. ¿Habéis hablado? ¿José está bien? No lo dejes solo. Miguel. Ella no sabía nada de la noche en mi cama, ni de cómo ese roce me había despertado sueños que no podía nombrar. Soñaba con su mano en mi cintura, con besos que sabían a sal y traición. Y me despertaba sudando, culpándome en el baño con el agua helada de la ducha. Una tarde, mientras ordenaba un estante de poesía queer que había llegado de contrabando, un pedido secreto de un cliente habitual, me detuve en un verso de Lorca, verde que te quiero verde. Me hizo pensar en José, en su camiseta verde oliva que usaba para correr por la Gran Vía, en cómo su sudor brillaba bajo las farolas. ¿Era esto lo que la gente susurraba en los bares de la zona vieja? Los maricas. ¿Cómo nos llamaban en voz baja? Yo no era así. Me repetía. Era normal. Quería a una mujer. Algún día. Pero la duda se clavaba como un anzuelo, tirando de mí hacia profundidades oscuras. José me invitó a cenar esa semana, en un asador cerca de la Riaga. Para compensar la cama, dijo, guiñando un ojo. Sentados frente a unas chuletas jugosas, con el vino tinto de La Rioja calentándonos la sangre, hablamos de todo y de nada. De cómo Bilbao había cambiado desde los 80. Con sus rascacielos de cristal y sus hipsters que fingían ser vascos. De papá, que nos enseñó a pescar en el Butrón y a callar los secretos familiares. Eres lo único que me queda de verdad, Miguel. Soltó de repente, su tenedor suspendido en el aire. Sus ojos se nublaron. Y yo sentí un pinchazo en el pecho. Mitad ternura, mitad pánico. Quise tocar su mano, pero me contuve, pidiendo la cuenta en cambio. De vuelta en el piso, solo en mi cama ahora demasiado grande, me masturbé pensando en él. Fue rápido, vergonzoso, con lágrimas saladas en las comisuras. ¿Qué coño me pasaba? En esta ciudad de acero y niebla, donde los hombres se endurecen como el hierro de sus astilleros. Yo era el eslabón débil, el que se rompía en silencio. Las semanas se estiraron como chicle viejo, pegajosas y dulces a ratos, amargas en el fondo. José empezó a venir más a menudo al piso, alegando que su apartamento en Deusto era un caos de planos y herramientas. Mejor aquí, con mi hermano pequeño, decía, revolviéndome el pelo como cuando éramos críos. Cada visita era una tortura disfrazada de normalidad. Cocinábamos merluza en salsa verde en la cocina estrecha, chocando codos y riendo de chistes tontos sobre el tiempo. Pero bajo la superficie, el agua bullía. Yo lo observaba mientras lavaba los platos, su espalda ancha marcada por la camiseta. Y sentía un hambre que no saciaban los pinchos. En el trabajo, la librería se convirtió en mi refugio y mi condena. El dueño, un viejo de Zorroza con bigote canoso, me dejaba cerrar tarde.
Y yo devoraba libros prohibidos, memorias de gays vascos exiliados en los 70. Novelas de Pérez Reverte con toques de pasión masculina. Una noche. Un cliente, un tipo de unos 40. Con piercing en la ceja y acento madrileño, me pilló ojeando El amante de Lady Chatterley y sonrió. ¿Buscas algo real? Ven al Café Anzokia el viernes. Hay una lectura queer. Dudé. Pero fui. El local olía a cerveza rancia y sudor. Con luces rojas que bailaban sobre cuerpos apretados. Escuché poemas sobre cuerpos traicionados. Sobre familias que te escupen por amar al hombre equivocado. Al salir. Con el corazón acelerado. Me juré que no volvería. Pero el veneno ya estaba inyectado. José notó mi distancia. Una mañana de domingo. Mientras desayunábamos chacoli en la terraza del Café Iruña. Me confrontó. Estás raro. Miguel. ¿Es por trabajo? ¿O hay alguien? Su tono era ligero. Pero sus ojos escarbaban. Negué con la cabeza. Mordiendo un croissant para no hablar. ¿Y tú? ¿Sigues con esa tal Laura? Él se rió. Pero fue una risa hueca. Se acabó. Demasiado drama. Las mujeres. Complican todo. Habló de su ex como de un peso muerto. Y yo sentí un alivio culpable. Seguido de náuseas. ¿Por qué me alegraba? ¿Qué clase de hermano era? Mamá empeoró esa primavera. El cáncer de papá nos había unido en duelo. Pero ahora ella tosía sangre en su piso de Santuchu. Negándose a ir al hospital. José y yo nos turnábamos para cuidarla, yo le llevaba sopa de pescado. Él arreglaba las goteras del techo. Una noche. Al volver de su casa. La encontré hecha un ovillo en el sofá. Con una foto de papá en la mano. Vuestro padre os quería tanto. No falladle como él no falló. Lágrimas rodaron por sus mejillas arrugadas. Y yo la abracé. Oliendo a medicinas y jazmín marchito. José llegó tarde. Oliendo a whisky. Y se unió al abrazo. Su mano en mi hombro fue un ancla y una cadena. Esa noche. Dormimos los tres en el salón. Sobre colchones improvisados. Como en los viejos tiempos de crisis. Su cuerpo cerca del mío otra vez. Inocente en apariencia. Pero para mí. Un incendio. El deseo crecía como maleza en las grietas de Bilbao, incontrolable. Asfixiante. Me pillaba mirándolo en momentos absurdos, cuando se estiraba después de una carrera por el parque de Doña Casilda. O cuando se afeitaba en mi baño. El vapor empañando el espejo. Intenté distraerme con citas. Esa camarera. Elena. Me besó en un callejón detrás del Teatro Campos Elíseos. Su lengua dulce como vino dulce. Pero mi mente volaba a José. La dejé plantada a la segunda salida. Alegando jaqueca. Eres un capullo. Miguel. Me espetó. Y tenía razón. Era un capullo cobarde. Huyendo de lo que bullía en mis venas. Una tarde de junio. El calor pegajoso invadió la ciudad. Haciendo que el asfalto hirviera. José irrumpió en la librería. Sudado y con una sonrisa de oreja a oreja. Cita doble esta noche. Conocí a un tío en el gimnasio. Y quiere que vaya con mi hermano guapo. Era Pablo. Un diseñador gráfico de Gecho. Con tatuajes que serpenteaban por sus brazos.
Fuimos a un bar en la calle Ledesma. Con mesas al aire libre y gente riendo bajo guirnaldas de luces. Pablo era encantador. Coqueteando con José mientras me lanzaba miradas que decían: tu hermano es un partidazo. Bebimos sidra. Hablamos de arte callejero en las paredes de Abando. Y por un momento fingí normalidad. Pero cuando Pablo besó a José en la mejilla, un puñal se clavó en mi estómago. Salí a fumar, apoyado en una farola. El humo ardiendo en mis pulmones como el odio que me nacía. José me encontró allí, preocupado. ¿Qué pasa? ¿Miguel? Pareces un fantasma. Lo miré. Su rostro iluminado por el neón del bar. Y casi lo digo todo. Casi. Nada. Cansancio. Mentira. Volvimos al piso en taxi. El silencio espeso como la niebla del Nervión. Él se duchó primero. Y yo oí el agua correr, imaginando su cuerpo desnudo bajo el chorro. Cuando salió, envuelto en una toalla, me tendió una cerveza fría. Brindemos por los hermanos. Chocamos botellas. Y su rodilla rozó la mía en el sofá. El roce fue deliberado esta vez. O eso quise creer. Hablamos hasta la madrugada. De sueños rotos. De cómo Bilbao nos moldeaba duros por fuera, blandos por dentro. Sus palabras se volvieron confidencias: a veces siento que no encajo. Miguel. Como si llevara una máscara. Yo asentí. Mi propia máscara agrietándose. Aquella noche no dormimos en camas separadas. La tuya es más cómoda, murmuró. Y yo no protesté. Su cuerpo se acurrucó contra el mío. Inocente en el sueño. Pero para mí, una declaración de guerra. Me quedé despierto. Su aliento en mi nuca. Contando las horas hasta el amanecer. El deseo era un animal ahora. Arañando desde dentro. Exigiendo salir. Y yo lo contenía. Porque ¿qué pasa cuando amas al hombre que te dio la vida misma? Cuando el incesto no es solo carne, sino alma. El verano de 2025 en Bilbao fue un horno lento. Cocinándonos vivos en nuestra propia salsa de secretos. Mamá entró en Jaspis en julio. Su cuerpo un mapa de venas azules y huesos frágiles. José y yo nos mudamos temporalmente a su piso en Santuchu. Un laberinto de habitaciones estrechas con vistas a las chimeneas muertas de las fábricas. Cuidarla era un ritual de silencios. Yo le leía fragmentos de Nada de Carmen Laforet. Ella cerraba los ojos y murmuraba: qué bonito. Hijo. José se encargaba de las inyecciones. Sus manos temblorosas traicionando el control que fingía. No puedo perderla también a ella. Me confesó una noche. Con la cabeza en mis rodillas mientras velábamos. Lo abracé. Su pelo húmedo contra mi camisa. Y sentí el pulso de su cuello como un tambor de guerra. La muerte de mamá llegó como un trueno seco. El 15 de agosto. Festivo de la Virgen. Bilbao se vació en playas de Sopelana. Pero nosotros enterramos sus cenizas en el cementerio de Armentia. Bajo un cielo plomizo que lloraba por nosotros. El notario nos dejó el piso a medias. Y una carta amarillenta de papá: cuidaos el uno al otro. Mis leones. Leones. Ja. Éramos corderos enjaulados. Mordiéndonos las colas. De vuelta en mi piso del casco. José se derrumbó.
Que solos estamos. Miguel. Lo arrastré a la cama, es mi cama. Y nos quedamos así. Vestidos. Temblando en la penumbra. Su mano encontró la mía. Un gesto de consuelo que se prolongó demasiado. No dormí. Su calor era un bálsamo y un veneno. Recordándome lo cerca que estábamos del abismo. La rutina postmuerte fue un velo fino sobre el caos. José dejó la constructora temporalmente. Alegando duelo, yo pedí vacaciones en la librería y empecé a vagar por la ciudad como un fantasma. Bilbao. Con sus murales de Iturria en las fachadas y sus mercados de la ribera rebosantes de vida. Me parecía un teatro cruel. Iba al frontón de Gros. Apostando pelotas imaginarias contra paredes invisibles. O me sentaba en el puente de la Salve. Mirando el Guggenheim retorcerse como un sueño fallido. En esos momentos, el deseo por José se volvía físico. Un dolor sordo en el bajo vientre que me obligaba a masturbarme en callejones oscuros. Culpándome después con whisky barato. Intenté contárselo a alguien. Fui al Café Anzokia otra vez. Atraído por un ciclo de cine queer vasco. Allí conocí a Iker. Un activista de 35. Con dreadlocks y una camiseta que decía Euskal Herria libre y marica. Hablamos después de la proyección de Garregi, una peli sobre amores prohibidos en el franquismo. El armario es una cárcel que construimos nosotros mismos. Dijo. Pasándome un porro. Le hablé de hermanos. De roces que queman. Pero no nombré a José. Habla con él. O te comerá vivo por dentro. Sus palabras se clavaron. ¿Pero cómo? ¿Cómo le dices a tu sangre que lo quieres de forma que mancha el honor familiar? José. Ajeno a mi tormenta. Empezó a salir más. Lo veía volver tarde. Con olor a colonia barata y labios hinchados por besos ajenos. Un tío del gimnasio. Decía evasivo. Y yo asentía. Sirviéndole cena recalentada. Una noche de septiembre. El viento del norte azotando las persianas. Lo oí gemir en la ducha. El sonido me paralizó en el pasillo, bajo. Gutural. El agua amplificando su placer. Me apoyé en la puerta. Imaginando su mano en su sexo. Y el mío respondió traicionero. Me corrí en mis pantalones sin tocarme. Asqueado y estasiado. ¿Era esto amor? ¿O solo lujuria retorcida por el duelo? La presión crecía. Un volcán dormido bajo la ría. Discutíamos por tonterías, yo lo acusaba de descuidar el piso. Él me reprochaba mi apatía. Despierta. Miguel. Mamá no querría verte así. Pero era él quien me mantenía despierto. Con sus visitas nocturnas. Sus abrazos que duraban un segundo de más. Una tarde. Mientras pintábamos las paredes del piso de mamá para venderlo, un azul desvaído que recordaba sus ojos. Salpicó pintura en mi cara y rió. Intentó limpiarlo con el pulgar. Su toque en mi mejilla un fuego lento. Nuestros ojos se encontraron. Y el aire se espesó. José. Murmuré. Pero él se apartó. Carraspeando. Lo siento. Estoy hecho mierda. Esa noche. El animal salió a medias. Cenamos en silencio. Chacoli y jamón de bellota que sabía a cenizas. Él se sirvió otro vaso. Sus ojos vidriosos. Miguel. ¿Alguna vez has sentido algo que te destroza? Asentí.
El corazón en la garganta. Sí. Por alguien que no debo. Él se inclinó. Su aliento alcohólico cálido. Yo también. Por un amigo. Pero. Es complicado. La confesión colgaba. Un puente a medio construir. Nuestras manos se rozaron sobre la mesa. Y no las retiré. El beso vino natural. Torpe, sus labios secos contra los míos. Un roce que duró eternidades. Se apartó primero. Horror en la cara. Joder. ¿Qué hemos hecho? Corrió al baño. Y yo me quedé allí. Saboreando su sal. El mundo derrumbándose en pedazos. No hablamos de ello al día siguiente. Él se fue temprano a trabajar. Yo me encerré en la librería. Apilando libros como murallas. El secreto nos separaba ahora. Un muro invisible más alto que el de la salve. Pero el deseo no se apagaba, ardía más fuerte. Alimentado por la culpa. Bilbao. Con su historia de resistencias vascas. Me parecía un chiste, como resistir a tu propia sangre. El beso fue el detonante. Pero el infierno real empezó después. En los silencios que lo siguieron. José evitó mi piso durante días. Respondiendo mensajes con excusas secas, reunión en Erandio. Entreno tarde. Yo vagaba por Bilbao como un perro perdido. Merodeando el Guggenheim sin entrar. Sus curvas de titanio burlándose de mi rigidez. La ciudad bullía de vida, fiestas de San Mateo en sus chosnas improvisadas. Olor a talos quemados y risas etílicas. Pero yo era un espectro. Invisible entre la multitud. En la librería. El viejo dueño me pilló llorando detrás del mostrador. Hijo. El amor es un cabrón. Pero no te mates por él. Le mentí. Diciendo que era por mamá. Pero era por José. Por ese beso que había abierto la caja de Pandora familiar. La noche del cuarto día. Él apareció a medianoche. Aporreando la puerta como un poseído. Entró tambaleante. Oliendo a ginebra y derrota. Tenemos que hablar. Miguel. Se dejó caer en el sofá. La cabeza entre las manos. Yo me senté enfrente. El corazón martilleando como el tambor de una romería. Aquel beso. Fue un error. El duelo. El alcohol. Somos hermanos. Joder. Sus palabras eran cuchillos. Cada una cortando más hondo. Asentí. Fingiendo acuerdo. Pero por dentro gritaba, ¿error? Fue el único momento en que me sentí vivo. Lo sé. Mentí. Olvidémoslo. Pero él no paraba. Las lágrimas surcando su barba. Papá nos mataría. Mamá. Dios. ¿Qué somos? Hablamos hasta el alba. Desentrañando hilos podridos. Él confesó su bisexualidad reprimida, affairs con hombres en la uni. Un amante en Madrid que lo dejó por demasiado vasco. Me acuesto con tías para encajar. Pero siempre vuelvo a los tíos. Yo lo escuchaba. Mi propia verdad arañando para salir. José. Yo. ¿Te quiero? No como hermanos. Las palabras salieron roncas. Liberadoras y fatales. Él se levantó de un salto. Pálido como la luna sobre la ría. No digas eso.
Eres mi sangre. Miguel. ¿Mi responsabilidad? Me gritó. Pero sus ojos decían lo contrario, miedo. Deseo. Pánico. Salió dando un portazo, dejando el piso en ruinas emocionales. El turning point llegó una semana después. En el funeral simbólico que organizamos para mamá, una misa en la Catedral de Santiago. Con velas y oraciones en euskera que no entendíamos del todo. Familiares lejanos de Baracaldo vinieron. Tíos con acentos gruesos y miradas suspicaces. Después. En el bar familiar. El alcohol soltó lenguas. Un primo borracho. Ese cerdo de Javier. Me arrinconó en el baño. ¿Tu hermano es maricón o qué? Lo vi besando a un tío en la fiesta de Gecho. El chisme voló como pólvora. José oyó. Claro. La pelea estalló en el callejón, puños. Insultos vascos crudos. Aitorra. Chacurra. Yo intervine, separándolos. Pero Javier escupió. Cuidado. Miguel. No vaya a ser que corras por la misma sangre podrida. José desapareció esa noche. Su teléfono apagado. Su piso vacío. Bilbao se convirtió en una búsqueda desesperada. Llamé a amigos del gimnasio. Revisé los bares de la zona vieja. Incluso conduje hasta Sopelana al amanecer, imaginando su cuerpo en las olas. Lo encontré al tercer día. En un hostal cutre de Indauchu. Rodeado de botellas vacías y planos arrugados. Déjame solo. Gruñó al abrir la puerta. Pero entré. Cerrando tras de mí. No. Somos esto ahora. Lo abracé. Y él se resistió al principio. Sollozos ahogados contra mi pecho. Luego cedió. Sus brazos rodeándome como un naufragio. Nos besamos de nuevo. Esta vez con furia. Dientes chocando. Manos explorando lo prohibido. Su piel era áspera como el hierro bilbaíno. Su gemido un himno roto. Nos amamos en esa cama de sábanas sucias. Cuerpos entrelazados en un éxtasis culpable. Al amanecer. Yacíamos exhaustos. El sudor enfriándose como promesas rotas. Pero el clímax no fue el placer, fue la resaca. José se vistió en silencio, evitando mis ojos. Esto nos destruye. Somos monstruos. Intenté retenerlo. Palabras tropezando, podemos huir. Empezar de cero. En Madrid. En donde sea. Él negó. Lágrimas frescas. No huyo de mi sangre. Miguel. Tú eres mi hermano primero. Salió. Dejando el eco de la puerta como un veredicto. Yo me quedé en el hostal. El cuerpo dolorido. El alma hecha trizas. El secreto ya no era nuestro, era una bomba que explotaba en cámara lenta. Dándonos cuenta de que el amor prohibido no libera. En cadena. Días después. Recibí una carta suya. Manuscrita en papel de la constructora, perdóname. Vuelvo a mi vida. No me busques. El papel tembló en mis manos. Y lloré hasta secarme. El nervión rugiendo abajo como un lamento compartido. Bilbao me había forjado. Pero ahora me rompía. Pieza por pieza. El vacío después de José fue un pozo negro. Más profundo que las minas abandonadas de Musquiz. Volví al piso del casco viejo.
Pero era una tumba, sus botas en la entrada. Su colonia en el baño. Ecos de risas que ahora herían. Dejé la librería. Incapaz de fingir sonrisas a clientes que pedían algo ligero. Vagaba por Bilbao de noche. Las luces del Zubizuri reflejándose en el agua como cuchillos rotos. Intenté el olvido en bares anónimos de la calle Henao. Besando extraños con barba y acento guipuzcoano. Pero sus cuerpos eran sombras pálidas comparados con el suyo. «Estás roto, chaval», me dijo uno. Un barman con tatuaje de la Icurriña. Tenía razón. Estaba roto. Y la grieta llevaba su nombre. La sociedad bilbaína. Con su orgullo vasco de familia y honor. Me aplastaba sin piedad. Tíos de la familia llamaban. Fingiendo preocupación, José dice que estás deprimido. ¿Necesitas un curandero? Reía amargamente, si supieran. Javier. El chismoso. Me evitó en el mercado. Pero su mirada decían todo, maricón de mierda. Incluso Iker. Del café. Se apartó cuando lo busqué, hermano. Eso es tabú hasta para nosotros. Busca terapia. Terapia. Fui a una en el centro de salud de Abando. Una psicóloga de mediana edad con gafas gruesas. El incesto es trauma. Miguel. No amor. Sus palabras me congelaron. ¿Trauma? Lo que sentía era un incendio. No una herida. Salí de allí más solo. El estigma clavándose como espinas. José reapareció en octubre. Flaco y ojeroso. En la puerta del piso. Necesito hablar. Entró. Y el aire se cargó de electricidad estática. Se sentó en la cocina. Sirviéndose café solo. He estado con un terapeuta. Dice que soy bi. Pero esto. Nosotros. Es destructivo. Escuché. El corazón un puño apretado. Te echo de menos. Confesé. Voz quebrada. Él negó. Pero sus ojos traicionaban, dilatados. Hambrientos. Yo también. Pero no podemos. La discusión escaló, yo lo acusé de cobardía. El de egoísmo. ¿Quieres joderme la vida por un capricho? Gritó. Capricho. Te amo. Joder. El clímax estalló en el salón, lo empujé contra la pared. Nuestros cuerpos chocando en rabia y deseo. Nos besamos con violencia. Mordiendo labios hasta sangrar. Manos rasgando ropa. En el suelo. Sobre la alfombra raída. Nos entregamos de nuevo. Un sexo crudo. Animal. Lleno de maldiciones y súplicas. Dime que me quieres. Jade. Dentro de él. Te quiero. Hermano. Dios me ayude. El orgasmo fue un sollozo compartido. Liberador y condenatorio. Pero el amanecer trajo claridad cruel. Yacíamos desnudos. El sol filtrándose por las persianas como un juez. José se vistió primero. Evitando mi mirada. Esto acaba aquí. Me mudo a Vitoria. Trabajo nuevo. Lágrimas rodaron por mi cara. No me dejes. Él se arrodilló. Besando mi frente como un padre. Te libero.
Miguel. Vive. Salió. Y el clic de la puerta fue el sonido más alto de mi vida. Me quedé allí. El semen enfriándose en mi piel. El vacío devorándome. El clímax no fue el placer, fue la rendición. El momento en que admití que el amor nos había vencido. No al revés. Semanas después. Encontré su diario olvidado en un cajón, páginas garabateadas con confesiones. Miguel es mi debilidad. Mi pecado mortal. Lo deseo como al aire. Lo quemé en el fregadero. Las llamas lamiendo el papel como venganza. Bilbao. Testigo indiferente. Seguía su curso, lluvias otoñales lavando las calles. El Athletic ganando en San Mamés con goles que rugían como leones. Pero yo era un cascarón. Caminando hacia la orilla del Butrón. Preguntándome si un salto acabaría el dolor. La curación. Si se le puede llamar así. Fue un goteo lento. Como la lluvia bilbaína que erosiona el acero con el tiempo. Me mudé al piso de mamá en Santuchu. Vendiendo el del casco para pagar deudas imaginarias. Empecé terapia de verdad. Con un tipo queer de Deusto que no juzgaba, el deseo no elige familia. Miguel. Tú eliges sanar. Escribí cartas a José que nunca envié. Quemándolas en noches de insomnio. El humo subiendo como oraciones fallidas. Volví al trabajo. Pero en una galería de arte en el Ensanche. Rodeado de lienzos abstractos que hablaban de identidades fluidas. Allí conocí a Raúl. Un pintor de Logroño con manos manchadas de óleo y una risa que no dolía. No fue amor a primera vista, fue consuelo. Un puente sobre el abismo. José pagó su precio en silencio. Oí rumores, dejó el trabajo en Vitoria. Bebió demasiado en bares de Álava. Rompió con un novio por fantasmas del pasado. Una Navidad. Me escribió, feliz. Hermano. Cuídate. Breve. Como un corte limpio. No respondí. Pero guardé la postal junto a la de papá. Reliquias de lo que fuimos. Él seguía en Bilbao a ratos. Diseñando parques en las afueras. Viviendo en un apartamento minimalista que olía a soledad. Nos cruzamos una vez en la ría. Él corriendo. Yo paseando. Nuestros ojos se encontraron, una sonrisa tentativa. Un saludo mudo. No paramos. Era lo mejor. El año nuevo trajo nieve ligera a Bilbao. Cubriendo las grietas de la ciudad como un velo misericordioso. Caminaba por el parque de Uribitarte. El Guggenheim brillando bajo el manto blanco. Y por primera vez. Respiré sin ahogo. El deseo por José no se borró, nunca lo hará. Como una cicatriz que pica en tormentas. Pero se convirtió en algo manejable. Un capítulo cerrado en el libro de mi vida. Amé a Raúl despacio, besos en su estudio. Cenas de cocochas caseras. Noches donde su cuerpo era mapa nuevo. Sin sombras familiares. Eres libre ahora. Me susurró una madrugada. Y creí entenderlo. Pero la familia no sana fácil. Tíos murmuraban en reuniones. Javier se disculpó torpemente en un boda, fui un idiota. José y yo nos vimos en el entierro de un abuelo. Manos rozándose en el responso. Un te quiero no dicho colgando en el aire. Él parecía en paz. Con una novia de ojos claros que lo hacía reír. Yo asentí. Orgulloso y triste. El precio de nuestro secreto, él.
La culpa eterna, yo. La libertad ganada a golpes. Hoy. Miro el Nervión desde mi balcón en Santuchu. El agua corriendo indiferente hacia el mar. Bilbao ha cambiado, más luces. Menos humo. Y yo también. El amor prohibido me rompió. Pero en las piezas encontré, gay. Vasco. Hermano eterno. ¿Valió la pena? Una pregunta que flota como niebla. José duerme en camas ajenas ahora. Pero en sueños. Quizás. Recuerda el calor nuestro. Y yo vivo. No entero. Pero vivo. Al fin. ¿Y si el verdadero pecado no fue desearlo, sino dejarlo ir?